San apag dua-duaan ti kasasaad nu agbibiyag ka ti sidong ti maysa ngagsyuman marukod agdang mo ken amin atignay tagabasitan nga rimpadek agbalin nagubsang bukod mo jay suli no tiempo ti kaan anu samtay sobra tay su ngamin ayati kay karyang trabahong amin anadagsen dusa agsasamusam ket bagim mabibineg udut anarway anyayati sa ibek mo tadi namet ngamin marikna kadawyan ti aksyonan bukod na timang dusdusa uray ni tatang mo tinapay mabalin abing yan iti bibig na nu agalipunget urayem ti dusa kapilitan nga ni ama agib turlata daytoy iti biag dakam ngawan ti gasat na naipatung aglakam na dawel